Iya ruan niki silaq. Semua sudah tua. Laguq wasabba ma'ahu hasaltani. Laguq araq dua saq ndeq iniq toaq, jamaah. Timan toaq tetep bajang. Yang pertama, al-hirsu, rakus. Timan toaq milen kepeng doang. Timan toaq milen selapuq milen silaq. Lamun kepeng jaq, mun taon, lamun baca Al-Quran jaq ndeq. Suruq baca Al-Quran, jamaah nggih ampura niki. Silaq kembeq baca Al-Quran. Ndeq tao mace, ndeq gitaq uni. Kepeng 100 kance 10 jaq mun taon. Napi kelebihan bulan Rajab? Sai-sai ibadah leq bulan Rajab, sekeq tebales sab'ina, 70. Baca selawat sekeq 70 leq bulan lain. Sembahyang sunat sekeq 70 leq bulan lain. Besedekah 1000, 70.000 leq bulan lain. Anden 700.000, 7 juta leq bulan lain. Anden 7 juta, 70 juta leq bulan lain. Iya kelebihan saq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq, enget-enget, lamun melekak sekeq, 70 lekak leq bulan lain. Enget-enget niki, lamun melekak sekeq, 70 lekak leq bulan lain. Lamun nipu sekeq, 70 nipu leq bulan lain. Lamun selingkuh sekeq, 70 selingkuh leq bulan lain. Ingat-ingat, lamun maksiat sekeq, 70 maksiat leq bulan lain. Ini kelebihan bulan Rajab yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga napi jamaah, napi manik Allah, napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan." Manusia niki adalah tempat segala lupa, tempat segala salah. Maka fastaghfiru min dzunubikum, silaq istighfar leq dosen-dosen tiang pelinggih de senamian. Dawek kita istighfar tiga kali, kade saq teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ibu, ibu, ibu. Alhamdulillah, alhamdulillah masih gairah pelungguh dah. Pertama, tulak juk neneq. Siq kedua, tobat leq dosa. Siq ketelu, wajtanibul ma'asi. Engkah maksiat leq bulan Rajab. Jauhi maksiat di bulan Rajab. Kembeq? Ingat-ingat, karena bulan Rajab ini adalah bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki alhamdulillah, leq terakhir bulan Rajab niki, mauq tiang pelinggih de senamian ngaji, mauq tiang pelinggih de senamian isiq pengajian, merayakan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu yang kedua daripada kelebihan bulan Rajab adalah di mana bulan Rajab adalah tempat diisra mi'rajkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj terjadi pada tanggal 27 Rajab, tahun ke-11 daripada tahun kenabian, 1 tahun sebelum hijrah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq inget jamaah, lamun biasen bulan Rajab niki bulan sowong, bulan penuh cobaan. Ye taoq ndeq bedoe kepeng. Pare nani ndeqman ngerampek, kenyeken betian. Dengan saq boyaq ijon kenyeken ngijon leq bulan Rajab niki jaq. Karena jatin jamaah, memang pada di Isra, pada tanggal, pada tahun di Isra Mi'rajkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut oleh agama, disebut dengan Amul Huzni, tahun duka cita. Tahun dengan susah. Nabi ye ton teicanin lueq cobaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu cobaan Nabi adalah, pertama, amaq saiqne Abu Talib ninggal dunia. Nggih. Siq kedue, tiang pelinggih de senamian, demen ninggal amaq saiqne, seninaqne ninggal dunia, sebiniqan ninggal dunia, Siti Khadijah, jamaah. Ngumbe yaq iruq tiang pelinggih de senamian, amaq saiq ninggal, senine ninggal. Masya Allah, ngumbe yaq iruq asiq tiang pelinggih de senamian. Mangkin, begitulah cobaan yang kita terima saat ini, jamaah. Ye ron cobaan leq neneq, penyakit-penyakit corona. Corona. Selapuq takut siq corona. Wiq tiang betukaq leq sebelah niki penyakit corona, ndeq araq dengan bani tukaq. Masya Allah, subhanallah. Ini cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada tiang pelinggih de senamian. Karena Allah bemanik, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Yaq kuji jamaah leq tanaq kaken niki, pertama minal khauf, dari rasa takut. Takut jeleng. Saq dedare takut ndeq mauq merariq. Saq sugih takut telang kepeng. Saq jeleng takut ndeq mauq mangan. Rasa takut. Araq saq takut siq corona. Rasa takut. Semua rasa takut cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Subhanallah, ini cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq kedue, wa naqsim minal amwali wal anfus. Taun mangkin niki sedang dikurangi, kurang harte, kurang jiwe. Dengan lalo meken biase mauq 1 jute, mangkin 50.000. Dagang leq sedi rorong, biase lueq mauq bedagang, mangkin saq biase 500.000, mun mauq 25.000. Ye niki silaq tesiriq ngumpul-ngumpul, kepeng-kepeng engkah ngumpul, jamaah. Ite tesiriq ngumpul, kepeng masih engkah ngumpul. Angkaq tiang leq dompet araq 50.000 isi ni, jamaah. Yaq kolon 1 jute tesiliq, sengan saq ngumpul corona laun kepeng niki silaq. Ah, niki silaq ruan cobaan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, wabasyiris sabirin, berbahagialah orang-orang yang sabar, jamaah, yang diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mangkin berembe yaq tentan menghadapi cobaan ini di bulan Rajab, tempat terjadinya Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq bulan Rajab inilah, kalau ada cobaan, segera kita Isra dan Mi'raj. Apa Isra? Isra adalah diperjalankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Lamun tiang pelinggih de senamian Isra, lampaq ngaji Isra. Lampaq berjamaah Isra. Lampaq lalo zikir Isra. Lamun susah jamaah, aruan taq Isra, lampaq lalo ngaji. Tesiliq siq semame leq bale bilin lalo ngaji, insyaallah tenang. Timan ngeromo-romo leq bale adeqin bae. Pokok saq lampaq ngaji, lampaq ngaji. Bapak-bapak begitu. Nganggur leq bale. Tesiliq siq ibu soq bae magrib-magrib. Bilin lalo berjamaah. Lampaq berjamaah. Insyaallah akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mangkin silaq jamaah. Karena ingat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa irup tiang pelinggih de senamian ndeq nyaq ngoneq leq dunie niki. Kari sekali, irup pelungguh senamian niki ndeq yaq ngoneq leq dunie niki. Rasulullah bemanik napi, "Al a'mara ummati," umur umat niki adalah baina sittina was sab'in, di antara 60 sampai 70. Inget-inget, umur pelungguh senamian di antara 60 dan 70. Sekediq saq lebih leq nu. Sehingga lamun saq wah berumur 60, 70, apik-apik. Tiang pelinggih senamian kenyekem masa tenggang unin teparan. Maraq unin dengan nelpon, "Halo, halo, nomor yang Anda tuju dalam masa tenggang." Unin niki silaq. Pelungguh senamian kenyekem masa tenggang, apik-apik, apik-apik, segera kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq searan manusie, jamaah, nggih. Searan manusie, napi manik Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Wa yasubbu kullu ibnu Adam," lamun wah toaq manusie niki, toaq selapuq awak. Inget-inget, lamun wah toaq manusie niki, toaq selapuq awak. Balung-balung toaq. Penyerminan, penyerminan toaq. Pendengah, pendengah toaq. Kentok dedengah papuq, saino teq uni niki. Ndeq dedengah tetempuh. Jaq mun kene gedok uni laguq diq dengah uni niki silaq. Silaq lamun wah toaq, selapuq toaq. Care lampaq toaq, balung toaq, ande matao mantok-mantok toaq, jamaah. Silaq niki. Ie ruen niki silaq. Semua sudah tua. Laguq wasabba ma'ahu hasaltani. Laguq araq due saq ndeq iniq toaq, jamaah. Timan toaq tetep bajang. Yang pertama, al-hirsu, rakus. Timan toaq melen kepeng doang. Timan toaq melen selapuq meleq silaq. Lamun kepeng jaq, mun taon, lamun bace Al-Qur'an jaq ndeq. Suruq bace Al-Qur'an, jamaah nggih, ampure niki. Silaq kembeq bace Al-Qur'an. Ndeq tao mace, ndeq gitaq unin. Kepeng 100 kance 10 jaq mun taon. Allahu Akbar, Masya Allah. Ini dunia ini silaq. Yang kedua, silaq ruen mangkin. Lamun masalah tenaq lalo ngaji jaq deh sakit. Coba lalo bait kepeng BLT jaq bani tojek. Tojek, Masya Allah. Petaek be papuq tie baret bagi due, te uni niki silaq. Ah, niki jamaah. Silaq tetep hirsu. Searan hirsu niki adalah rakus. Mele doang lamun dunie. Lamun dunie jaq mele doang gawen. Lamun akhirat jaq bare juluq. Anu sakit teking, guni niki silaq. Sakit teking selaku apaan sakit niki. Yang kedua, watulul amal. Belo kemeleq. Timan toaq melen tebelian emas. Araq dengan leq bale. Mauq BLT ape beli? Meyak beyi keyun, uni niki. Jari kapan bekeriun noq toaq-toaq silaq niki? Searan dunie wah silaq. Selapuq, bapak-bapak juga begitu. Wan taon ni si bapak niki wan lung tetep mele merariq malik. Padahal sekeq doang dem bau kembeq-kembeq neno. Ah, berembe yuen jedaya cie meyak-meyak meyak te uni niki silaq. Nah, inilah hirsu. Tulul amal, banyak angan-angan dan banyak cita-cita. Sehingga makin bercita-cita yang mudah. Angan-angan yang mudah dalam ibadah. Baraq idapet bajang lalo ibadah. Baraq idapet bajang lalo ngaji. Baraq idapet bajang lalo zikir. Baraq idapet bajang lalo berjamaah sembahyang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawek, kalau pelungguh senamian Isra, berjalan, berjalan, dan berjalan menuju kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Mi'raj. Napi aran Mi'raj? Berangkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, yaitu tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tiang pelinggih senamian, berembe entan jaq Mi'raj? As-salatu mi'rajul mu'minin. Sembahyang adalah mi'rajnya orang-orang yang beriman. Lamun tetu beriman, tetep gaweq sembahyang. Tetep lalo sembahyang, berembe-rembe kesusah. Berembe-rembe ke sakit, berembe-rembe keadaan, tetep gaweq sembahyang. Karena ingat-ingat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kepada sabda Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sembahyang adalah mi'rajnya orang yang beriman. Sai-sai mele bedait kance Allah, silaq sembahyang. Sai-sai mele ngeraos kance Allah, silaq sembahyang. Sai-sai mele bareng kance Allah, silaq sembahyang. Sampun, Ibu? Sampun? Kari sekali. Sai-sai mele bedait kance Allah, napi ne gaweq? Sai-sai mele besopoq kance Allah, napi ne gaweq? Sai-sai mele tenang kance Allah, napi ne gaweq? Nah, silaq. Mari kita sembahyang, jamaah. Mari kita solat. As-salatu imaduddin. Solat niki adalah tiang agama. Sai-sai ndeq sembahyang, mun ancuran agama, walaupun dia agama Islam. Tetapi kalau dirikan solat, dia mendirikan agamanya. Lueq dengan kadang-kadang leq irup niki ndeq sembahyang. Lain sai ndeq girang sembahyang telu kali, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salasa solatin," sai-sai tinggalin telu kali sembahyang, "fakafaro jihara," kafir nyate. Sai-sai tinggalan sembahyang telu kali, maka dia termasuk fakafaro jiharo, kafir nyate, jamaah. Ndeq bae ndeq sembahyang. Karena sembahyang niki luar biasa. Kalau pelungguh senamian tidak mampu nganjeng, tokol. Lamun ndeq mampu tokol, nyandar, berbaring. Lamun ndeq tao berbaring, tindoq. Lamun ndeq tao tindoq, kedip mate. Lamun ndeq tao kedip mate, silaq yaq tiang sembahyangan pelungguh deh. Mate niki silaq. Makanya lamun dengan ndeq mele sembahyang, silaq mele ndoqan diriq aru mate. Hai girang ndeq girang sembahyang, pade kenen doean diriqn aru mate, tesembahyangan isiq bapaq pengulu. Mangkin silaq, mumpung pelungguh senamian teicanin kesehatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bareng-bareng yaq gaweq sembahyang tepat pada waktunya. Laguq berembe yaq tentang? Kadim saq sembahyang tiang pelinggih senamian teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Silaq berembe cerite Nabi Muhammad, sendeqman Isra Mi'raj, tebedah daden jamaah. Araq empat tetoloqan isiq malaikat Jibril. Sai-sai mele teterimaq sembahyang, gaweq saq empat niki wajib teterimaq sembahyang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama al-hilmi, lembut. Siq kedue ilmu, siq ketelu yakin, siq keempat Islam. Araq pire jamaah? Araq pire? Pertama, hilmi. Napi? Siq pertama, siq kedue ilmu, siq ketelu yakin, siq keempat Islam. Sai-sai gaweq sembahyang ndin araq hilmi ndin teterimaq sembahyang. Mbe aran hilmi? Lembut ate. Lamun sembahyang ndeq kanggo semosi. Ndeq kanggo gedek. Ndeq kanggo ngerumun. Ni sembahyang. Nah, ni ninggal besiaq kance seninen. Allahu Akbar, enggaq mun pikiran, mun kesempatan. Mbeh ndeq ton bejaguran, noto pokok saq pale imam. Allahu Akbar, masih nenget tan jagur dengan. Lembut, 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 lembut. Kadin saq sembahyang niki hudurul qalbi ma'allah, kadin saq tao atiraq hadiran ate kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe yantan kadin saq lembut sembahyang? Wa zakarasma rabbihi fasalla, zikir juluq, jok Neneq, iye ampoq sembahyang. Allahu Akbar, kadang-kadang ite selung-selung nganjeng jamaah, konsentrasi dulu. Lembutkan hati, jangan pikirkan yang lain. Berdiri dulu. Wa zakara isma rabbihi fasalla. Mari kita menyebut nama Allah, baru kita mulai sholat. Mana-mana zikir te julu. Dateng-dateng. Allah. Konsentrasi hati dulu. Kalau hati ini sudah tik dengan Allah, baru Allahu Akbar. Tenang, pelungguh de senamian. Dene saq masih kerumun, masih tengetan saq kance bejaguran ni wa Allahu Akbar jaq. Ndeqman teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati ini harus lembut. Hati ini harus heal. Lembut tiang pelinggih de senamian agar hati ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena banyak orang sholat, dia mengerjakan sholat, namun hatinya itu dia mengingat yang lain. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Lueq dengan sembahyang, eleq sembahyang ndeqn inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape mun inget? Araq saq inget dagangan ndeqman tetutup. Araq saq inget sampi ndeqman mangan. Araq saq inget pare ndeqman terampek. Araq saq inget ndeqman tetagih siq FVF. Allahu Akbar. Tanggal semeni ndeqman nyaur, unin pikiran leq sembahyang niki silaq. Nah, inilah silaq mangkin bagaimana cara sholat tiang pelinggih de senamian adalah wa zakara isma rabbihi fasalla, kadin saq sebut aran Neneq, ie ampoq tao dirian sembahyang. Ini hilmi. Yang kedua, ilmu. Ie ampoq tesuruq nuntut ilmu, jamaah. Karena sai-sai ndeq girang nuntut ilmu, ie jari dengan bodoh. Lamun sai-sai bodoh, jamaah, ie teicanin mate ate ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dengan mate ate, ie mele sili doang, ndeqn girang terimaq nasehat dengan lain. Silaq tepajar siq Pak Kadus meni-meni, nie penteran siq Pak Kadus. Padahal tamatan SD. Ka penter-penter kadang-kadang niki silaq. Nin wah lalo ngaji, sembahyang nie paling penter. Teketuan ape unin usalli ndeqn taon. Silaq, angkaq lamun dengan ngawinan care bodak. Teketuan unin usalli. Teketuan unin mandi junub, lamun care bodak jaq nu berat merariq eleq to jamaah. Lamun ndeq dait mun tekerem. Nah, niki silaq. Nah, silaq nuntut ilmu agar pas kita sholat, mbe rukun sembahyang, sunat sembahyang, mbe syarat sah sembahyang, semua kita pelajari. Sendeqman tiang pelinggih de senamian dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbaiki sholat. Dendeq saq sembahyang, segale saq sembahyang, ndeq taon kene jamaah. Kade saq berilmu dalam sholat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq ketelu, yakin. Mbe aran yakin? Yakin Allah mengawasi pelungguh de. Yakin dilihat oleh Allah ketika sholat. Sehingga ndeq kurang ajar dan sembahyang. Kecengor, kecangir, nguntik-ngantik sembahyang. Kadang-kadang iniq leq sedin niki tan sembahyang, Bu. Nokoq noto andang niki kadang-kadang. Iniq saq gitaq dengan ngojek men perhatian. Allah, neto andang jamaah. Ini neto andang silaq niki. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Rasulullah. Mangkin berembe tentan, yakin. Bagaimana caranya yakin adalah yanzuru ila asaris sujud. Lamun sembahyang niki silaq serminan mbe saq tipaq sujud. Dendeq kecengor, kecangir, sukutul jawareh, kadin saq awak keni tenang sembahyang. Awak tenang, penenteng tenang, pendengah tenang, bacaan tenang. Insya Allah yakin bahwa Allah melihat tiang pelinggih de senamian. Sehingga apa namanya ihsan? An ta'budallah ka'annaka tarahu. Kadin saq bau sembah Neneq seolah-olah melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Lamun ndeq bau serminan Allah, Allah serminan tiang pelinggih de senamian. Insya Allah, lamun tuah tao jauq ihsan niki, tao ibadah saq khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat adalah Islam. Mbe aran Islam? Solah eleq selapuq batur. Lamun tetu gaweq sembahyang, engkah lekaq. Lamun tetu gaweq sembahyang, engkah ndeq bekewaq. Lamun tetu gaweq sembahyang, engkah telun ate. Lamun tetu gaweq sembahyang, engkah girang besiaq. Inget-inget niki nggih. Makanya orang yang sholat dia Islam. Lamun sembahyang masih girang besiaq, sembahyang ndin teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sembahyang girang telunate, berarti sembahyang ndin teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sembahyang girang raos batur, ndin teterima sembahyang ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innas sholata tanha anil fahsai wal mungkar." Karena sembahyang niki adalah mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ya pun tekene ite kadang-kadang, jaq tetepen berjamaah, laguq tetep raos dengan, uni tekene niki. Jaq tetepen berjamaah, laguq nie paling noaq ni leq Pak Kadus, uni kadang-kadang niki. Nah, silaq nggih, mangkin Islam ini kita jaga lewat sholat, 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 agar kita diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah, lemaq lain kali taoq belo karena wah ndeq mampu niki silaq, karena tiang sudah terlalu preoq, makanya ndaq menggelegar suara tiang hari ini. Mudah-mudahan, walaupun tiang sedikit ampoq saq konteq, siapa tahu diundang tahun depan niki nggih. Ha, mudah-mudahan niki silaq. Mudahan panjang umur, mudah-mudahan pengajian kali ini, karena ini sudah 11.30, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan bermanfaat. Walaupun tidak menggebu-gebu, tapi inilah suara yang diberikan oleh Allah kepada tiang hari ini, kepada pelungguh, dengan kesimpulan pengajian. Yang pertama, silaq, di bulan Rajab ini kita kembali kepada Allah, tobat kepada Allah, jangan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, silaq, lamun sembahyang, Hilmi, kadang saq lembut sembahyang. Si kedua, bedoe ilmu sembahyang. Si ketelu, bedoe yakin sembahyang. Si keempat, kadang saq araq bekas di dalam sembahyang, yaitu tanha anil fahsai wal mungkar, mencegah perbuatan keji dan mungkar. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin tidak terasa 1 jam tiang menyampaikan kepada pelungguh de, kurang lebih mohon maaf. Namun sebelum kita tutup, kita istighfar 100 kali. 100 kali nggih. Ha, laguq mangkin yaq tiang tunas dalam istighfar, hudurul qalbi ma'allah. Hadiran ate bersama Allah, dendeq kecengor, kecanger. Baru kene istighfar, inget dose saq wah melaeq. Astagfirullahaladzim, oh, wah lekaq laeq. Astagfirullahaladzim, wah maksiat laeq. Kadang saq iruq juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallah wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.